Tak w ogóle witamy wszystkich serdecznie. Czekaj. Stawienia. Większy drop. Paczka piłkarzy Electrum Prime. Tu na pewno coś siedzi. Jest rzadki, bez walkoutu, nie ma ekranów, nie tym razem. Takie przeczucie, że nic nie trafimy, nie? Nic totalnie. Zero. No nie zdziwiłbym się, nie zdziwił. Nie ma. Są banery chociaż. Trafiliśmy ikonę. Ikona, jest ikona, zarobieni. Jest rzadki, bez walkoutu, nie ma ekranu. Jak to skam, totalny skam. Także warto robić ważne mecze, polecam. Mamy walkout, czy będzie? Aj, no przecież, że nie, to dawaj. Hiszpan najgorzej, bramkarz, De Gea. No jak różne ligi nie ma 4? Kurwa, to chińskie, nie? Pan. Udało się sklecić. Zwróci, Czy rzadki. zwróci? Nie ma, bez ekranów, o Boże. O, tutaj jest biznes kręcony, o proszę bardzo. Brązowe paczki. Zarobki. Totalne zarobki. Opa, walkout. Walkout. Inform. A? No. Brazylia. Lewy napaśnik. Co to za badziewie? 8-3. Tak? 8-5. Oskar. Ty, pak, sypnęło, pak. Wajfy. Jeszcze Dzeko, Carrasco. Ty, ale masz paczka piłkarzy Premier League Premium. Czyli to jest za 25, tylko że sami z Premier League. To było dobre. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Szkoda gadać. Dwa razy ekrany. Także skam. Jeden wielki skam. Nie warto. Bez historii, bez zaskoczenia, bez emocji. Welerej znowu? Nie, Holandia, SP to będzie, proszę Państwa, Ruud Gullit. Van den Beek. No Ruud Gullit, można powiedzieć. To się ściął i przemalował. Fenomenalna karta. Czego chcesz więcej, no. Ronaldo Nazario, tylko że z brodą. Niesamowicie dało, ty. W szoku jestem. Jak ja z nimi w Champions startuję, to nie ma mocnych.